Kanyang laki din! Rodel, lakay. Apay, Sara, bakit? Paumayag pa ilaang ni nanang ko dito'y balay, wan. Awan nga min mga iwan kadagiti duwa nga anak ta. Apay, anak ko na mga awan ti mga iwan kadagiti anak ta, Sara. Apay, nalipata mon, amang rugiak iti inaplayak at trabaho. Ay, wanan niya. Inton bigatan ti panagrugik ngag trabaho, lakay. Iso pa umayak ni nanang ko dito'y balay. Ay, agyaman ak na nakasangpot kayo, nanang. Kasapulak namin at talaga titulong yo. Ay, makaulaw ti agbiyahe, anak ka. Nagadayo ngamin tinakaikamangam. Agasam ngay, tawalo nga oras ti biyahe, sakbay ang makadano nak dito'y lugar yaw. Ala, agina na kayo, nanang. Di kay agreklamon. Mabisi inak. Ay, adda ka din naluto ang makandita. Adda nagluto ako, tamo ka sumangpot kayo. Idasaran nakman nga rod iti kanagtanay. Mabisinak at talaga na nakaw. Wow, nanang. Rodel, anak ko. Apay nga agar-arasaas ka, tatang. Ni ka din, abalayan Marian ay tasimangpay. Wan, tatang. Apay, di ka din mailasin. Ay na, nagpintas mo tayo. Imu daw pa yan. Sigud mat anapintas ni katugangak, tatang. Ay, di mo unay pigsaan nagsako, anak ko. Apay nga minaya. No di namang ibagbagak. Anya kalaki din ay Rodel. Tatang. Apay aya, Rodel. Anya kaninti mapaspasama ka na kayo? Apay aya. Pagkalamat ang dagita ramay mo, ako mitkita kini katugangak. Ay, tila madlaw mo. Ay, panawan nakman. Kaya to, tagmay maisa. Brown out nga ta. Awan mo't silaw dito'y silid ka. Da siguro napugsat akable ti kuryente. Ituloy ko latan ti maturaw. Agsublimit la siguro ti silaw no madamdama. Kaslada nagkaraw. Hanyang ay. Ay, saus. Ay, saus. Adamang iguy-guyod iti paldak. Ay, adalakit di alalya. Ay, adalalya. Kasla na puyatan ka, nanang. Madlaw iti matayo, asaan kayo anak katurog? Ay, adalalya dito'y balay yo, anak ka. Anya? Kasano ko mga adalalya dito'y balay? Katawan mo't marikrik namin? Ada, anak ka. Awan, nanang. Nabayag kami nga agnanaod dito'y. Ngam awan, ti marikrik namin alalya. Ada ko na lang arudan, Sara, anak ka. Anya ti pamanagnak yung adalalya. Ginuyod na nga impababa ti paldak. Anya? Ay, ginuyod kumit lang nga impangato ti paldak, tapno sa anak ang malabusan. Anya? Nakaturog ang dagiti apaw. Nabannog da anagay ayam. Ay, saan pa'y laang magtanagawid da Sara ken Rodel. Nalabit nag-overtime da ngagpadpada. Ay mapanakit din ijay kusina. Ta ituloy ko akanang jay imbatik itay. Nalawa mo't ti balay da Sara nga anak ka. Napintas nga may tipanggadan ni Rodel. Brown out manang. Nagidap ti silaw. Ay, sapay nagsip nga. Diyak makita ti dalan ko amapan ije kusina. Ay, inayadak latan at ibang. Anya day. Kasla rin padag. Ay, saus. Ada na nga pros iti gurong ka. Ay, adalalya. Ay, no asino ka man ngal alya. Umadayo ka. Di na kumabot-bot ngal. Nanang, imbagak matan nga awan al-alya ditoy. Di kay kumagbutbutang. Ay, adalalya anak ka. Ay, nanakabubutang. Nakita yu aya di al-alya. Diyak nakita. Ngam inaprusan na ti gurong ka. Anya? Ay, tunggal ag brown out. Rumwarmot di al-alya. Anya? Ngam idi nagsublimot lang ti kurintay.
Nagpukaw mutlaang jay al-alya. Yan niya lakit din ni nanang. Parpar matayo laang day ta amarikrik nayo. Awan al-alya dito'y balay may. Alamangan kayo ninay, Jonas. Mabisin kayo lakit dain. Owen lola, mabising kamin. Anya daytoy si Dan mi lola? Sayutay nga adda itlog na. Turta sayutay. Naimas... Ay! Apay anang griyaw ka, lola? Dalalya! Ayan ti al-alya? Awan mo tan. Anya tilangat yal alya. Ay, nagpangit ala kay tinakita. Anya? Wan, nagalas ti itsura tila kay anakitak. Kasla na pulpugan akal daing ti rupa na. Anya? Ay, kilat mo't lang ang nagpukaw na ngal alya. Imal aldawan. Ngam nakakita kayo iti al-alya, nanang? Wala na kaw. Talagang adal alya dito'y balayaw. Ay, saan yun nga ipilit nga dal-alya dito'y balay, may? Ay, but-but nga nyo lang, ti bagbagiyo. Anya nga ro dyan nakitak no saan ngal alya. Ang mga nulupot ang nakabalay ba dyan nakita yo? Kat ipagarup yun ngal alya. Saan alupot day jay tadarupa na? Apay, mailasin nyo ka diti rupa dyan alya. Jak unay namira jay rupa na. Angam kasla na pulpugan akal daing ti rupa na. Anya? Idi ulitek akitaan. Nagpukawan. Iso amakunak nga al-alya day jay anak kaw. Makaturturo ka kun, lola. Oray siyak lola. Ala, maturog kayaw apaw. Rabi una yan. Saan yun nga urayin dagiti dadakilyaw. Tamadamdamada pa'y amakaaway. Uwan, lola. Uwan lola. Ala, agkidum kayaw apaw. Maturog kayo kidain. Tapno daras kayo adumakal. Ay na, ay. Makapakatawa ti buy-buyaak ititibay. Ay, naglaing dagiti komedyan tayo ngagpakatawa. Ay na, marayaw. Ay, na, brown out manan. Ay, nagidap manan ti kuryente. Apay akanayon nga agpukaw ti kuryente dito'y balay dasara nga anak kaw. Ay, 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 nagkanak ti al-alya. Ay, agawid ako na nakaw. Agsubli akong ije balay kaw. Apayan nanang. Langayo matan ti mabutbutang. Uwan nga rod, nanang. Anya ka di manan ay tinapasama ka na kayo. Ay, kasanaw. Inagkanak ti al-alya iti rabe ay. Anya? Ay, grabe ti al-alya dito'y balayo anak kaw. Umagag kan agapros iti gurong. Anya lakit din ni nanang. But-but nga nyo manan, ti bagbagiyo ako nak. Saan kayo nga agaw-awid? Taawan ti mga iwan ka nagiti apuyo. Adabot nga ron al-alya dito'y balayaw anak kaw. Awahan nanang. Iso adi yun ipapilit nga da. Malaki din. Isubli yun dagiti gargaratyo tamangan tayon. Adain sangput ko analuto amakan. Nagsarita taman itinasaya, tatang. Anya ti pagsaritaan ta, Rodel, anak kaw. Si kajay al-alya niya. Anya nga al-alya sa asawem dita, anak kaw. Si kajay al-alya nga agapros itigurong anya, tatang. Jak amuday tangay bagbagam, Rodel. Agpudno ka, tatang. Amok ako sunadam ni katugangak. Nga mabain ka lang agparangkan kwa na. Aha. Limabaga day tarupam, tatang. Kaya't naasawan, mapaisuan ka. Basta. Jak amuday tal alyang ay bagbagam. No talaga ako sunadam ni katugangak. Armam saan kat ngayon kal-alyaan? Tane, mabutbutangan. Anya? Total, agpada kayo abalo tinatay. Ingkakit din arman ni katugangak, tatang. Ay, nalipatak mo't tinagdigaws. Kasano mo't nga main? Nagado ti inaramid ko dito'y balay dasara nga anak ko. Naurnong ti murengda.
Agdigusak ko ma, ngamrabi imot taon. Sapay nagalsumon ti payud ko. Maturog aklatan Diya kun mauray asumangpet dagiti agasawa. Ay, umayan ti tuglep kao. Brown out manan. Ay unayan. Kanayon lakit din nga agpukaw ti kuryentay. Yan na. Damanan alalya. Ay, di mo ikatan ti badok si kang alalya. Aching! Nagbaon jay alalya. Ay, tulungan da! Ay, agyaman na simbang put kayaw na nakaw. Mabutbuteng kayo manan, nanang. Apay aya. Ay, ikikatan jay alalya ti badaw. Hindi ko kala at anagbaon jay alalya. Anya? Awan mati power interruption na. Apay nga ibagbagayo akanayon nga agpukaw ti kuryente. Diyak mo agidap matlatan ti kuryente dito'y balayaw. Apay? Anya aya ti nakita yaw? At damat kalugong naiwara di taswilaw, anak ka. Kalugong matdayta ni Tatang Mariano? Kalugong ni Abalayan Mariano. Nukasta! Isulakit dayjay alalya! Daytoy ti paraken ka. Ayan, ikaw. Gustoon abalayaan. Di na kong katusan. Awanan kay ti bain abalayan. Kasta unay ti butbuteng kaw. Si kamo nagayam jay alalya amang lablabos kanya. Makawanin na kabalayan. Saanin ang maulit. Promise. Ay, kagurgura ka, Marianaw. Pinagsakit mo ti pusaw. Anya? Pinagdandanagnak. Ay, naskin ka di pay aya. Nga idepem ti silaw no may nakaprosan. Anya ti kayat no asawain. Abalayan. Ay kwa. Ay awan. Ay na, lipato mong dyan bagakan ka, Marianaw. Sabong paraken ka, abalayan. Napay day taasabaw. Peace offering kukin ka, abalayan. Makawanin na kon. Aklunag akamali day jay inaramid ko. Ay yak awatin day taapis offering. Kagurgura ka, Marianaw. Mala, unasim ko man tiguram kanya, abalayan. Ibagakon, ipudpudno arik nakparaken ka. I love you, abalayan. Anya? Ay, sigin abalayan. Pakawanan akun Ayawanan kay tibain. Kursunada nakmagayam. Ngumnasken pailang nga idepem ti silaw. Ay, Marianaw, pudno ka day nga ayatan nak. Wen, Maria abalayan. Agayatag atalagakin ka. Ay, sigay, ay ayatin kamutan, abalayan Marianaw. Nanang, Tatang, anya ka din ti mapaspasamak. Ang sinsin naklot kayo matan dita sofa. Unngag paiso, Tatang, Nanang, anya ti kat asawan daytoy? Boyfriend kaw ni Tatang Mauro Dale. Anya? Pudno ti imbaga ni Maria anak ko. Ag boyfriend-girlfriend kamain. Anya? Agbagay kami launay, gaputa agkaarngay tinagan mi adwa. Maria, ken Marianaw. Ket iti saan niyag bayag, agkalay sa kamain, tapno makaadu kami pa'y iti anak. Saan ka di? Sweetie? Wen, sweetie. Anya?
Pamagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinaulwan. Brown out! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Bulyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Itandudong ti pamilya tayaw, anak kaw. Awan iti pamilya tayaw, tinakapoy alalakay. Wen nanang. Kahit mga sawa kan, Manuel. Saan pa'y nanang? Ngem adar armek. Sigay, anak kaw. Lalaingam ti agaram. Kaya't kumutang ti maadaan iti apo kaw. Wen ka di nanang. Di kay agganat. Dumteng tulat taray ta. Aganatak, takayat ko nga rudang ti maadaan iti apo kaw. Ay, wen gayam nanang. Ikanak kumay iti kwarta kapag gatang ko iti irigalaw. Ay, wala anak kaw. Sa anak ana imote, no may papan iti panagdaton mo. I will support you. Agyaman ak nanang. Ninayunam ko maajay inted mo akwarta ka ni Manuel. Bakit? Abangan nagkurang. Umdas ka numuteng ko na ni Manuel lakay. Dumawat tulat ta ka numananog kasapulan. Dandanitan maadaan iti apo ko bakit? Sigurado na taer wano napintas to ti apo ko ta. Gaputan na taer ni Manuel. Lakit di alakay. Sigurado na ita. Kasa daw, napan ka di man din nagaram ni Manuel? Isumati ko na. Saan ta kanun nga urayan pa'y nurabe ay? Ta mga numaturugang iti balay ti ar-armon na. Anya? Apay anas daw ka itimbagak lakay. Ar-arman na pa lang makiturugan iti balay da. Ha? Wunan niya. Apay ngay amakituraw. Kat saan na pa'y mo't anubya, taagar-aram pa'y mo lang. Kumusta gay anak ka? Sinong batan na kanjar, Armag? Saan pa'y tatang? Madama pa'y laengar armek. Wen ang nakiturog kamutan ni balay da. Mabalin ayamit ti kasta anak ka. Ha? Kwa, nasingpet kanya dagiti dadakkel na. Tatang. Di da kayat niya agawid akpay. Nang runa itirabi. Anya? Ay, wan tatang. Kastangag paisol. Nagganasen no kasta anak ka. Nasing gayam nagiti agbalinto nga abalayan may. Wan tatang. Iso nga awan to ti parikot. No da kaminton tagasawa iti anak da. Malaki lalay ngem nga ro anak ka. Ay, wan gayam tatang. Apay Manuel? Dumawatak man iti kwartayo. Pangaramatam iti kwarta. Usarik angag daton, tatang. Ambuyo maten. Awan pa'y lapang gedak ita. Hala, di ka madanagan. Ikang ka iti kwartam. Agam, maguray ka latbit Ni, apay nga agurayak pa'y laeng ngay, tatang. Inak pa'y agilako iti irek, anak kaw. Talaga ka di ang mga sawa ni Kasinsin Manuel, ante. Unsya na, kaanakan. Inal daw ang mapanagaraw. Maturog pa yun iti balay ti pagdatunan na. Anya? Mabalin ayamot ti kasta, ante. Isumati ko na ni Manuel siya na. Nasingpit ka na dagiti dadakkel ti pagdatunan na. Nasayaat nga rod no kasta, ante. Saan tong agparikot ni Kasinsin Manuel iti pakaikamangan na? Wen, nagasat ti anak ko. Saan akas kanyak, ante? Nagalas ti ugali dagiti nakaikamangak. Napay anak ko namday ta, siya na. Kasanaw, amin amurang da kat ipalabada kanyak. Anya, Saan lang nga day ta, ante? anya pa'y. Kida-kida yan nak ti katuganga ka lalaki. Kay, anya ngay ti aramidaw. Kinidayak mat ani katuganga ka, ante. Anya? Nagkiniday kami na. Ni, gimatang kayo mat iti baboy, tata. Wen, Minerva balasang ka. Pagkasaran to da Manuel, kantinobya na. Mga sawa mat gaya mo ni Manuel, tata. Wen, mga sawan iti mabiit. Duamot ang nagdadakkel a baboy dagita.
Sigurado anagado ti karne na day tata. Ado, ata na isang rat nga ron apagkasaranda. Didak tumatlip-lipatan nga awisan inton kalaysada tata. Wen, Minerva, da nagmunaya balasang kao. Di pa'y lasyak tinagdatunan ni Manuel. Kurso nadakmat kat ti anak yaw, tata. Anya, Wen, tata, nga maanyangay nga rod. Di nakmat kayat ni Manuel. Nakasungsungit mo't no lumabas ijay balay. anya nakasungsungit ngay bagbagam, Minerva. Kusilapan nak no lumabas ijay balay, tata. Agin inaw kamat gayam nanang. Wen, Manuel, apay aya. Kwa, kada ko may bagakin ka nanang. Aya day ta anak ka. Ikandak man iti igatang ko iti wedding ring. Anya, nukasta. Inaklon na kanjay ar-armam. Una nang. Iso asagot ako niti wedding ring. Wala, mabiit lang ang anak ka. Lepasik lang da ito'y in-inaw. Ay! Ha? Nagriyaw ka akas la babae, Manuel? Di yurat na ni kaskaso ginangagyaw nanang. Ay na, nakitutak lang amin, hindi natin nagyo tayo tabaso. Ay, bakit? Asino di nagriyaw a babae tayo dito'y kusina? Ha? Asino di nagriyaw kunak? Ay, siyak lakay. Anya? Saan ba't akas di ti panagriyaw mau? Siyak lakay. Sa bali lang ti panagdingig mo. Aha? Saan asi kadayjay? Siyak kunak lang rudan. Sigay, tapno mamati ka. Ulitek ti agriyaw. Ay! Ay, sa bali talaga, bakit? Saan asi ka di nagriyaw? Pag kunaamat asaan asyak di nagriyaw? Kaslaryaw mo ni Darna. Anya? Nakagatang kan iti wedding ring yaw, iti kayan ayat mau, anak kaw. Wen tatang, nalpasen. Yam amom to mang kada kamay. Wen, tatang. Apay akas lag sanod tadilam asumong bat kanyak Manuel. Di kay madanagan tatang. Maamam mo yun tulat tati kayan ayat ko. Wen atanay, nakasaganan ti maparti ababaw. Anya? Adan maparti ababoy, tatang? Adan na. Iso nga ibagam tumay. Noulyan tayong tinubiyam, wine. Tagsagana kamay. Wine, tatang. Ibagag tulat na kada kayo. Ay, napintas ka di mo ila tinubiyam, Manuel. Wine, tatang. Inggatangan pa yan iti wedding ring. Kaya't nasa wine, agkasar kayaon. Wine, tatang. Ay. Agore ka man, Manuel. Mabit lang. Apay ka de, tatang. Kumita ka man itingataw? Apay ka de, tatang. Basta kumita ka itingataw. Wine, tatang. Apay tatang. Anya tinakita yung timatak? Na. Nangisit ti aking babaa sa timatam, anak kao. Ni tatang. Tilamadmadlaw na. Nangisit mo't talaga tanday ti baba timatak kahit. Ay, sa bali ang isit day ta, Manuel. Anya, tatang. Kasla ay siya daw. Anya nga ay siya do asasawan nyo, tatang. Apay, babae nga gusar iti ay siya daw. Never! Kumusta ngay kasinsin, Manuel? Kaano nga iti long table? Anya long table kasinsin siya na. Kaano ti kasaryo iti nobyam? Mabayag pa eh. Di yun pabayagan kasinsin. Nakasaganan di maparte ababoy. Jakman amo kini tatang. Di matang kiti ni ti baboy pagkasaran may. Numabayag pa iti kasaryo ako nam. Kaslanwang ton ti kadadakkel dagiti baboy ginatang ni uncle. Basta. Mabayag pa iti kalay sa may kasinsen. Mala, lapsan ka pa iti paraangam. At dabiit pa panak. Ha? Nahi? Nagtaw lang ti aso? Nagbalin kan a babae kasinsen?
Anya nagbalinak a babaya sa asawam dita kasinsinsyana. Nakigtutak laeng isuan nagriyawak. Ngam sa bali ti panagriyaw mo itay, nagbutang iti aso, kasinsane. Anya? Inkopit mo pa'y dagiti tumang mo, akas la babae, nagbutang makagat iti aso. Saan man at madlaw mo kasinsinsyana? Aguuyong dayta asom. Naguyong dayta asom. Makapakigto. Dinak ka di kayat, Manuel? Siyakla ko man tinaram mo, tapno data ti agasawa. Ay na, Minerva. Di mon arapaapen asyak tagbalin niya asawam. Sana si kati type ko. Nagsakit mo tinday ta nga ibagbagam, Manuel. Ay, excuse me, Minerva. Or delikadi sa mata. Nagalas ti babae ang mga ibaga iti ayat na iti lalakay. Anya? Urayam at ilalakay iti mga ibagakin kay iti kasta. Ulam lang ti imahi na kiti babae. Ha? Ay, nagsungit ka matan, Manuel. Talaga mat, Minerva. Agbayin ka kumamot Ala, dayjay laang nga imbagak, ngam nagadun timbagam kanyak. Ay na, wag ka na mangarap, Minerva. Iba ang gusto ko, hindi ikaw. Ha? Agtagalog ka pa yun, Manuel. Gusto hindi ka pa nagsangsangit mo, honey. Anya nga rutaramid, honey. Kaya da ka makita dagiti parents ko, Parikot ngagpaiso dahi ta, honey. Oh no! Anya taramid. Saan niya mo natatangkin na nga may saga baglush? Honey? May puso akong babae. Isa akong sirena. Oh! Agtuktukan ba kay? Anya ti aramiden ta ditaw lakay. Basta agtuktukan. Sinurot ko ni Manuel. Ket dito'y abalay ti tinurong na. Amangan no dito'y ti balay ti pakaikamangan nan tao. Siyak man latag tuktukan. Ay, awan mo ti umay mangilukat iti ridaw lakay. Agtuktukak pa'y. Anya ti masapol yun? Manuel! Bakla ka? Ay! Tatang! Nanang! Naka-make up ka, anak kao. Ikwa! Honey? Asino da? Parents ko, honey. Awadan ka itibain, Manuel. Kunakon kahit nga da something wrong ka. Iso asinurot ka. Tatang! Hoy, no, nagalas tila nga man nakamikap. Kas kalaking kobra. Ay! Pakawanin dat. Isugayam da ito iti kayan ayat mau. Hani pa iti inawag yo, My God! Ay! Kinaguyudan! Ay, namasagsagita na! Agawid tayo ije balay. Tayo ije ti pagsasaritaan tayo. Ay, mabit lang, tatang. Ay, mabay na karumura kas iti langak. Sa anak-anak ka, bra! Ay! Awan, bigyan ko. Nga oray makita na kaakasta. Kan may isa, saan kamot a babae? Di kakit lukaw a tao. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag na intay pinauluan. Wedding ring. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.